En plezir pour avek ou. Bonswar e byenveni pour nou bilten spor. Dan foutbol, lekip Light Stars i kalifye pour zwe final Lakoup Federasyon pour la dezyenm fwa konsekitiv. Sa ti vin atraver zot viktwar 4 lo 3 lo lekip Rovers ki dan dezyenm divizyon, vedir Championship. Viktwar Light Stars ti bezwen desid dan letan prolongasyon, anvi ki apre letan reglemanter, le de lekip ti egal 3 lo 3. Rovers ki'n fini dezyenm dan lig dezyenm divizyon sa sezon, ti pe vin lager en plas final dan konpetisyon Lakoup Federasyon avek ekip sorti Praslin, Light Stars, ki sa sezon in pa'n tro mal debrouye dan lig. E sezon pase i ti'n about ariv dan final sa konpetisyon. Se lekip Rovers ki ti konmans sa rankont pli for, koz zot ti pe fer sir zot anpes Light Stars kree bann sans. Dan 5enm minit zwe, atraver en kou fran leve par Rakoto, ti pres pour pini Light Stars, ki Papa Dayashi ti'n about defann sa boul. Light Stars ti pe tro pran keksoz fasil dan sa premye 10 minit zwe. 9enm minit zwe, la Rovers pou sekwe zot oponan en kou atraver gran lesey Malgas Rakoto ki fini direk dan file e pran lavans 1 lo 0. 2 minit apre, sa ti en sans pour Light Stars met keksoz egalite atraver kou Rafizi Todisoa, me zis sa finisyon ki ti manke. Light Stars ti lager pour sa gol egalizasyon dan 13enm minit, Chris Irani atraver gran pas ki'n gannyen, i bat keeper Jerome Dingwell e donn Light Stars son premye gol, laskor ti li 1 partou. 19enm minit, Light Stars ti kapab pas devan lo pas Carlos, me Chris Irani pou zis met son lese lwen ek target. Minit apre, Rovers pou teste lot sans atraver cross Lucas Panayi, la Moussa i mont lo en bicycle, me keeper Papa Dayashi i met sa en aksyon anba kontrol vreman fasil. 25enm minit, lo en corner byen leve par Majid Fremino ki fini dan lasenn, me refri Dario i pa pou fer konte sa en gol akoz en zwe fot lo keeper. Me sa ou a krwar ti fer Rovers pli determinen, la zot ti lager menm pour double zot lavans, akoz 1 minit apre ler Lucas i blok pas defanser Light Stars, i donn son lekip sa dezyenm gol ki zot ti pe rode. Light Stars ti kontinyen esey atake zot osi, zis parey lo sa en aksyon lo en gran boul deryer ki trouv byen pour Irani, me keeper Jerome pou montre son kapasite vey dan gol, la premye lanmwatye fini 2 lo 1 dan faver lekip Rovers. Dezyenm lanmwatye, se sa lekip anba gidans lantrener Ted Esther ki konmans pli for, la zot ti pe sirkil byen boul pour kapab kree en latak, me lesey Renick Esther i fini direk dan legan keeper. Apre sa, ti napa bokou aksyon ant de lekip atraver sa zwe lanmen dan kare penalti dan 88 minit par Veron Harrison, ti kout Rovers en ta ser. Valdo san ezitasyon i skor e fer skor ariv 3 lo 2. Me Light Stars ti fer en comeback vreman enteresan la dan letan perdi atraver cross Carlos ki trouv byen pour latet Darren Vidot, ti anmenn sa rankont dan prolongasyon. La prolongasyon, zot ti bezwen zwe 15 minit sak kote. Dan dezyenm lanmwatye letan prolongasyon, ler Christopher Onezime i dan bon pozisyon, san ezitasyon i skor e fer son lekip kalifye final konpetisyon Lakoup Federasyon. La zot pou rankontre lekip baze Port Louis, sa se Port Louis Bazar Brothers. Performans la li menm, i pa'n enn ki vreman o, me selman an term loportinite ouswa lokazyon devan gol, nou'n mank tro bokou, se sa rezon ki nou foutbol in ariv sa distans. Mon krwar nou'n mank bokou, bokou sans. Me mon donn kredi bokou adverser, Wi, nou ti ekspekte en game difisil, me pa parey sa enn ki la. In vreman nou ziska zot limit. Mon kapab dir nou'n vreman dan sa game, nou'n sanse dan sa game ozordi. Vreman, vreman, vreman sanse. Mon felisit mon lekip Rovers, sa zis ki'n arive. Zis par dernyen konsantrasyon ki manrmay in perdi, be apard sa, manrmay Rovers in vreman dominen, vreman. Light Star vreman in sanse, in ganny sa game, be mon felisit Light Star, me gro remersiman pour Rovers, vreman. E Light Stars li pou zwe kont Pointe Larue Bazar Brothers dan final le 30 Me. Se Bazar Brothers ki ti premye lekip pour kalifye final. Sa lekip ti fer viktwar 2-0 lo Saint Louis, lo Stad Linite, match ki ti zwe Vandredi. Bann pwen for sa match avek Hashim Champagne. Toutafe, PTL Bazar Brothers i enn bann nouvo lafors ki'n montre ki zot kapab mannev zot lekor byen dan sa nouvo zenerasyon foutbol Sesel, e Saint Louis enn bann lekip ek leksperyans ki osi konnen kwa sa lev lakoup. Lwen milye teren, selman minit dan match, ansyen zwer Saint Louis, Juninho Mathiot, i teste Radegonn ki reponn ek menm lafors. La preski tou boul ti sirkil for milye teren. Dan 18yenm minit, Saint Louis kree en sans lo target, Labiche i bole, Mote i mannev son lekor vitman, en boul anler ki trouv Damou, latet, me en pe fasil devan kipa Michel. Foutbol, lentansite ti la, me ti napa vreman bann aksyon vreman konkret. 6 minit apre, konfyans pres pou sok Radegonn ek en korner direk, i pous boul dan direksyon danze, Pascal i dir mersi, 1-0, Bazar Brothers i pas devan. E la ki foutbol ki ti ranpli ek lentansite, me pa bann zwe direk ouswa konkret lo gol, 1-0 ti ase pour Bazar Brothers tenir ziska half time. Siporter i fer zot par, menm dan half time, foutbol i tourn lo laplenn, ek menm lentansite parey premye lanmwatye, me sa fwa si foutbol ti pli direk. 2 minit lo laplenn, Saint Louis ti montre ki zot pe vin bonbard sa lekip dan ver avek bokou bann cross. Me bann zwer tel ki zwer Bazar Brothers, Dwayne William, en zwer milye teren, i ti pe kouver byen son bann defanser ki ti pe debrouye, anmenmtan mark Rakoto tight. La Saint Louis ti bezwen zis kontinyen persiste, e sanmenm ki ti arive, ankor la, early cross, boner, Labiche ki flot sa enn, defanser Bazar i sot boner, Damou i asiste, kipa Michel i bouz vitman pour pous deor. Saint Louis i seye touf defans Bazar ek bann zwe direk, Mote i desid vitman direksyon gol, me still Saint Louis pa arive skor. Kipa Michel la ti pe fer en bon match. Dan 69yenm minit, korner Saint Louis ki byen ganny delivre dan kare Bazar, ki reste kalib, Ravo i tonbe dan kare penalti, refri i dir non, leve e i penaliz sa zwer pour similasyon. Apre sibi plis ki 15 minit presyon latak Saint Louis, Bazar i fer kipa Radegonn travay apre dezord dan son kare penalti, i reste solid pour kit sa match lo skor 1-0. Match ti pe dousman kit Saint Louis. La dan 86yenm minit, Bazar Brothers i deside roul devan. Pascal i pasyante, konfyans i soul defans Saint Louis ki kit en gran lespas vid e li zwe ater. Ti'n kapab 2-0, e la Radegonn ti annan rezon fristre. La petet ou ti a krwar foutbol pou fini la, me selman 1 minit apre, Bazar i vin ankor ek en sans pli pres, me zis en pti pe par lao. Sa de sans ti ase pour Bazar kalibre zot finisyon la. Premye i pas santimet akote, dezyenm i pas milimet par lao. Me trwazyenm lesey ti fini dan file, defans Saint Louis en pe dezorganize, Kafrine i santre, Pascal i frem sho, 2-0, Bazar Brothers i progres dan final. Saint Louis i annan en lezer dominasyon lo nou. Par kont, nou'n fer lesansyel kot nou'n kapab kontenir foutbol e ganny en lot gol, en pti pe lafer foutbol ki souliny nou viktwar pour sa match e bouz nou en lot pa avek nou lobzektif ki ranport sa lakoup knockout, parski nou'n dir nou'n perdi sanpyona lig, me toudmenm, final i pa pou en game ki fasil. Nou a zis esper nou oponan demen, a gete lekel ki vini. Mon krwar i annan toulede moman nou, an premye half, Bazar in domin nou, dezyenm half nou'n pouse, me zis nou'n malsanse, nou pa'n kapab ganny sa gol. Definitivman sa gol pa'n vini, ou war, nou'n manke, me selman nou pa'n kapab, nou pa'n sanse lo sa gol pour gannyen. Diferan kous sosyete ti rezwenn pour en sesyon yoga ki'n fer lo Praslin. Sa aktivite in organize par Seksyon Lwazir Kominoter kot NSC an kolaborasyon avek Lanbasad Lenn konman parti aktivite avan Lazournen Enternasyonal Yoga ki le 21 Zen. Sa aktivite lo Praslin pou pran en laform mansyel, vedir tou le mwan, akoz zot santi i benefik pour lasante. NSC i reste aktiv lo kote lwazir ek kominoter, ek Lazournen International Yoga Day ki pe aprose byento, la NSC in organiz trwa progranm lo Praslin an kolaborasyon avek Lanbasad Endyen, Minister Ledikasyon ek bann sant dimoun aze pour konmans antre dan latmosfer sa lazournen. Lorizin Lazournen Enternasyonal pour Yoga ti propoze par Premye Minis Endyen Narendra Modi e ofisyelman adopte par Nasyon Ini an 2014. Lo kote lobzervasyon global, i en levennman inogiral ki deroul le 21 Zen, ki'n osi etabli en rekord mondyal avek partisipan sorti dan 84 nasyon ki ti pe pratik kot Rajpath dan New Delhi. E sa dat i en dat senbolik dan lemisfer nor ki annan en sinifikasyon spirityel profon atraver plizyer kiltir. Lanpler iniversel, sa pratik i depas bann balizaz laz, seks e nasyonalite, inifye dimoun atraver lemonn dan pourswit lasante olistik, benefis lasante fizik e mantal, i promot en lapros balanse anver lasante par armoniz lekor ek zesyon lespri, zesyon kalme sistenm nerv, redwir nivo kortizol, savedir i ed ou lo kote stres e soulaz bann sentonm lenkyetid ek depresyon. E la natirelman ou fleksibilite ek lafors pou ogmante. Sa i zis lo kote mantal, me lo kote fizik, i ranforsi bann misk, i amelyor fleksibilite ek balans lekor atraver pratik regilye, konsantrasyon i osi ganny amelyore, i ankouraz mindfulness ek kontrol. E la ou ganny laklerte mantal. NSC in osi azoute ki La Digue pa'n ganny met de kote, parski i osi annan progranm pour zot, e sa progranm lo Praslin pou osi byento ganny anmennen tou le mwan, an vi ki anmenn bokou benefis. Me pa premye fwa ki nou fer li ek bann seniors. Nou fer li pli plizoumwen Baie Ste Anne. Me la ozordi ti pou lo nou progranm kalandriye seniors NSC. Prezan, vi ki nou ti pou fer indoor ozordi, nou involve nou yoga, ensi li vin two in one konmsi la. Bann dimoun in byen apresye, in byen kontan. Wi. Ou'n war zot in fasil pour zot kapab enterakte dan yoga, ou war i keksoz ki zot kontan fer? Wi, zot as long ki zot ansanm, zot sey zot mye pour partisipe. Zot sey zot mye pour partisipe, zot kontan. Bann partisipan osi apros sa inisyativ ek parol pozitiv, e sa i touzour anmenn lazwa pour war bann tel progranm ganny resevwar ek leker ouver. I bon pour nou, sirtou bann ki laz i avanse, i demann larg larg nou bann soz ki en pe fer mal tanzantan, demann larg larg nou bann nerv, nou bann sa, mon byen kontan, byen. E mwan osi devret fer en pe pli souvan. Mon'n byen fer mon legzersis e mon kontan mon'n ganny mon triko, mon mat, mon kontinyen dan lakour pour mon stay healthy. I demande. Parski parey mwan mon malad zenou. Wi, i demande. Me lontan nou ti vini, lontan osi ti fer isi. Nou vwar rezilta le de match basketball ki'n zwe ozordi Gymnase Victoria. Bay Challenge i fer viktwar 39 lo 23 lo Anse Etoile Stars. Apre i annan GMS DG ki li i bat Mont Fleuri Ballers 69 lo 43. Vwala, se nou bilten pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Pas en bon lasemenn avek SBC.